días, niños del Cambridge. De Cajica soy el personero Sebastián Reyes Bermeo. Hola, me llamo Mariana Quintero Mejía. Lo que más me gustó fue la vaca y los pollitos. Yo me llamo Lorenzo, vengo de un colegio que se llama Pequeños Encantos y acá me pareció muy bonito la granja. Me llamo Isabela Garnica y estudio de Cambridge Cajica.